Timesky on äri- ja eralennundusettevõte, mis pakub kargo, tellimus ja kommertslende. Praktika koha pakkumine tuli läbi meie osakonna juhataja, kuna ta töötab seal. Mul toimus vestlus Timesky'ga ja osutusin valituks. Timesky'st olin kuulnud juba varem. Vaadan nende sertifikaate ning vaadan, mis lennukitüübid neil on. Ohutusjuhtumite andmete sisestamine, mis oli väga huvitav. Ma nägin kõiki juhtumeid, mis oli Timesky's olnud läbi aastate. Juhtumid lennunduses, need võivad olla ka väga väiksed, aga sa pead nendest raporteerima ja teada andma, et riski maandada tulevikus. Praktikal olles saab väga palju uusi teadmisi. Nii sellest valdkonnast, kus sa praktikal oled, kui ka üleüldiselt. Saad endale uusi suhteid, mis tulevikus loodetavasti toovad sulle mingit kasu. Sa tutvudki just nende inimestega, kes on Eesti lennunduses. Neid ei ole väga palju, kuid nendega tutvumine, sõbraks saamine, suhete arendamine, see kindlasti on vajalik just siin Eestis. Ühel lõunasel päeval praktikal tuli juhendaja minu juurde ja küsis, mis ma pühapäeval teen. Ütlesin, et arvatavasti teen trenni, et midagi muud plaani selle. Ütles, et väga hea. Ma ei saanud täpselt aru, mida see tähendab. Aga paar päeva enne pühapäeva tuli ja ütles mulle, et ole valmis, pühapäeval lähme lendama. Ütlesin, oh, väga lahe. Ja pühapäeval istusingi helikopterisse ja sain Tallinnale ringi peale tehtud. Samal ajal kui autoga perooni peal sõitsime, sõitis meist mööda elektritõukerattaga mees. Ja mu juhendaja teadis ka teda, ütles talle tšau, ta ütles tšau vastu. Tõukerattaga mees sõitis enda lennuki kõrvale ja tõusis lennukiga õhku. Ja nii lihtne see lendamine tegelikult ongi.